Wel, diolch yn fawr iawn i chi. Pan eithon ni i Batagonia i ffilmio ar gyfer y sioe hon, yn ogystal â mwynhau'r golygfeydd anhygoel a darganfod mwy am gysylltiadau cryf y Cymru a'r ardal, mi oeddwn ni hefyd yn awyddus i brofi ychydig o gelfyddyd traddodiadol yr ariannin. Ac yn Buenos Aires, y tango yw'r brenin. Ydych chi'n cofio Strictly Come Dancing? Wel, mae tango yr ariannin yn wahanol i'r un o'n i wedi ddawnsio o blaen. Dawns ryfeddol, dawns fel sgwrs fach rhwng dau gariad. Cyn i mi gwrdd am hartnar newydd, Gabriela Alejandra Cahisa, es i Drefelin ym Patagonia i siarad â'r hen gawtio Vincent Evans. Un llawn cymeriad. Mae'n dweud yn yr ardal mae yna chi wedi arbenigwr y tango felly. Fi? Cilwyn noeth. Diolch chi'n bach am y stori y tango. Sut ddoth y tango i Argentina? Mae'n digwyd mae ti am flwyddyn 1890. O Sbaen ac Colombia. Ac o ni ddoth y tango i'r Argentina. Mae'n cyn i fi ddawnsio y tango. Os gynnech chi gyngor i fi? Wel, Pigo'r geneth gyntaf, de, bod ni'n geneth yn dlws ac yn fain, de, ac yn serchus, de, ac gwasgu digon ar ei chanol, de, ac roedd y foch yn sôn wrth y boch hi, a os gallu di brathu i chlis, de, hefyd. Dwi'n mynd i fynhau, dwi'n meddwl.